Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. July ni 15, kum 2021, Ningani a ni a. Chanchin langsar zuolhai lo suklang ei tih. Muolhoi khaw sunga ni thum total lockdown puong a ni chu mipuiin an inza hle. Assam State Sawrkar chun thawktu ding lakna exam le lekha inchukna ding entrance exam hai huihawt a lo remti tah. Manipur BJP President tharin BJP hotu lienhai an hmupui. COVID-19 khukhirna danhai ṭha taka zawm a ni naw chun state le UT hai hi khukhirna hnuoia sie nawk a ni el thei. Myanmar rama mipui rorelna tungding nawk a ni theina dingin US Secretary of State Antony Blinken chun Asian ram ṭhuoituhai a ngen. Euro 2020 final inkhel laia Wembley Stadium puo le sunga insuol buoina suoka UEFA-in English Football Association a hrem el thei. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a tiemtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. COVID-19 inkaisawng pei ding dangchatna dinga Muolhoi khaw sunga total lockdown puonga um chu a khaw sung mihaiin an inza hle thu dawng a nih. The Hmar Times palaia inthoka chanchin ei dawng dan chun, Muolhoi Village Level Task Force, VLTF chun zani July ni 14-a inthokin ni thum sung, July ni 17 chen Muolhoi khaw sunga COVID invoi an tam ta em leiin total lockdown a puong a nih. Muolhoia total lockdown fepui a ni sung hin pharmacy ti lo dawr popo khar vawng a ni a, office kai, school le college admission thaw le sin poimaw thaw ding dam, hospital lut le suok ding le rikrum thila poimawna insang leia tuol suok dinghai phal ni sien khawm, total lockdown a ni khatna hin tuol suok an vang hle niin ei palaia inthok thu ei dawng. Muolhoi Village Val Upa Chairman Sanglur Pena chun Muolhoi khaw sunga total lockdown puong a nina san hrilin, hi thil hi mipui ṭhatna dinga Muolhoi VLTF-in huoisen taka an fepui a ni thu a hril. Vawisun hi Muolhoi Village Task Force hmalakna hnuoia total lockdown ni thum sung puong dingin hma an lak a. Hi khaw sung mipuihai khawm an fel a. Ei tulai boruok le inzawmin Muolhoi khaw sungin hri voi tam tak, positive tam tak an um a. Chuhai vengna dinga buotsai a ni a. Mi tam tak chun a hrethiem naw khawm an um el thei. Amiruokchu mipui ṭhatna ding a ni leiin VLTF-in huoi deuin hma an lak a. Chu chu mipuihai khawmin zawmin hi vawisun a ṭan ni tarik ni 14 hin mipui Muolhoi khawpui sunga mipui inlawn vel le ṭulna naw a ni chun, ṭulna lei a ni ngat naw chun tukhawm a suok an um naw a. Hmalatuhaiin kan lawm tak zet a nih ti chu mipuihai hriet dingin ka tlangzar ni raw se. Vawngzawl Presbyterian Youth Fellowship, PYF hai chun an khaw sunga Gospel Chanchin Ṭha phurluttu Reverend Kama hming chawia an sak Reverend Kama tuikhur chu zani khan an sukfai. Pu Lalditsak Tulor Vawngzawlin The Hmar Times palai a hril dan chun, Reverend Kama hin December ni 24, kum 1921 khan Gospel Chanchin Ṭha hril dingin Vawngzawl khaw sung a lo lut a. Thingbul lungbul bi Vawngzawl hai chun Reverend Kama hi khaw sunga inthoka hnawt dawkin tuikhur bula hin umhmun a khuor a. Tlasik dei hnuoia phingṭam taka a um lai Reverend Kama chun hi tuikhura tui hi dawnin ni tam tak a lo um a nih. Reverend Kama tuikhur hi ama ngeiin damna tia a lo hril ang hrimin taksa natna nei a dawn tam takin an dampui a, damna beiseia pan nuomhai chun an pan thei zing niin Pu Lalditsak chun a hril. Assam sawrkar chun sin lakna le lekha inchukna dinga entrance exam huihawt a remti tah. Assam State Disaster Management Authority, ASDMA chun zani July ni 14-a inthok khan sin lakna le inzawma exam le lekha inchukna dinga entrance exam buotsai a lo remti tah. Assam State sunga departments pawl inzawmkhawm sin lakna dinga entrance exam huihawttu agency le pawl dang dang han exam petu dinghai hmakhuo ngaia offline hmanga exam huihawt lem ni sien ti ngenna an siem leia phalna pek an ni thu ASDMA thusuok chun a tarlang. Offline exam chungchanga ASDMA-in dan thar a siem dungzui chun COVID hri dona dinga SOP indunga um fet le ṭha taka zui ning a ta. Assam State sung khawlai hmuna khawm sin lakna dinga exam le lekha inchukna dinga entrance exam huihawt phal a ni a. Exam hall-a seat um zat zaa 50, 50% hluo phal ning a ta. Amiruokchu exam center pakhata a ruolin mi 200 neka tam exam phal ni nawng a ta. Exam pe dinghan admit card an nei phawt chun district dang le insirpaw khapna dan chun huom naw ni a. Curfew sunga inlawn le inlirthei motor even odd formula dan khawmin a huom sa ve naw ding thu ASDMA thusuok chun a tarlang. Assam Police hai chu hmelma hmasuonna kawnga lem an chang tia intumna a um mek laiin, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Assam Police hai chun hmelma hmasuonna encounter an nei zawm pei ding thu a puong. Pu Himanta chun hi thua a ṭawngbau chungchang hrilfiena siemin, Chief Minister a ni sung chu Assam Police hai beituok ding a phal naw ding thu a hril a. Assam Police beituhai hrim hrim chu kut hmanga an chungchang ngaituo ning a ta, inchalremna siem ni ngai naw ni tiin a hril. Hmelma hmasuonna kawnga Assam Police haiin lem an chang tia intumna chu dawnin, Pu Sarma chun Police hai chun mani sahimna dinga an inveng thei thu a hril a. Hieng lai zing hin Assam Human Rights Commission chun thla hni liem taa hel le pawi tawktu mi 12 thata, mi panga Assam Police haiin an inhliem khan, mihriem dikna an bawsie tam ti suizui dingin Assam sawrkar thu a pek a. An thil hmu chungchang thla khat sunga report pe dingin Commission chun Assam State sawrkar an hriettir. Assam State suok Delhi-a um dan hre mi pakhat Arif Jadwar chun Assam Police hai chu mihriem dikna nasa taka bawsietua intumin an laka thubuoi a put lut a. Tukum May thla inthok ta khan Assam Police le helhai kara inbeina voi 20 a tlung ta niin thubuoi put luttu chun a hril. Manipur BJP President-in BJP hotu lienhai an hmupui. BJP Manipur Pradesh President dinga ruot a nia inthoka Delhi an zin hmasa takna dingin BJP Manipur Pradesh President A Sharda Devi chu Delhi inzinin BJP President JP Nadda ṭhangin BJP hotu lien le Union Minister hai an hmupui. Thawleni zingkar khan Union Textile Minister of State D Bikram Jardos chu inhmupuiin Manipur-a Textile Park bawl dan ding thua hohlimpuina a nei a. A theina kihai hmangin nuhmeihai fak le dawn zawngna le sinthaw dan ngirhmun dawm sang dingin Union Minister chu a ngen nghal bawk. Manipur enkaitu ngirhmuna hun sawt tak lo um a ni ta bawk le Union Minister of State for Jal Shakti and Food Processing Prahlad Patel khawmpi Sharda Devi chun inhmupuina a nei a. Manipur-a Jal Shakti le Food Processing Sector sukchangkang dingin Union Minister a ngen a. Party thu le thil dang dang hriltlangna an nei nghal bawk niin thudongna chun a hril. Pi Sharda chun Railway, Coal and Mine Minister of State Danve Raosaheb inhmupuiin railway thu an hriltlang. BJP President JP Nadda inhmupuina khawm neiin kum thar 2022 Manipur Assembly inthlang huna seat 60 um lai BJP chun seat 40 chung an hmu thei dan ding lampui a lo induonghai phawrlangna Pi Sharda chun a nei a. BJP President le BJP aia thupuongtu Dr. Sambit Patra hai an hmupui huna Dr. RK Rajan chu Union Minister dinga lak lut a ni leiin lawmthu a hril nghal bawk. Pi Sharda hin BJP ṭhuoitu Sunil Deodhar, V Satish, Gulshan Kumar Gautam le Mahila Morcha President Pooja Devi hai inhmupuina nei nawkin nuhmeihai ngirhmun dawm sang dan ding hriltlangna a neipui niin thulakna chun a tarlang. Mizoram chun District Level Interstate Border Management Board an din. Assam laka ramri buoina thua buoina thar a tuok nawk leiin Mizoram chun July ni 13 khan Kolasib le Mamit District haia District Level Interstate Border Management Board an din. Hieng district pahnihai hin Cachar, Karimganj le Hailakandi District Assam hai an inripui a nih. District Level Interstate Border Management Boards hi district khata lu tak Deputy Commissioner chair lakna hnuoia sinthawin district sunga MLA, SP, district-a Forest and Revenue and Land Settlement Officer, State Home Department palaihai le district sung khawtlanga mi poimawhaiin ṭhangpui an tih. Zui le vawng ding dan le dun khawhnung deua siem a ni ding thu Additional Chief Secretary JC Lalramthang thusuok chun a tarlang. Hieng lai zing hin liem ta Thawleni khan Kolasib DC Dr. H Lalthanglian chun Cachar DC lekha thawnin Assam-a inthokin July ni 10-a inhriettirna khawm um lova lampui an hung siem le hi huna Assam mi le sahan police ṭhangpuina hnuoia Phainuam Buarchep khuo mihai thlai an suksiet thu a ziek lang a. A dodalnain khawsung mihai pungkhawm chu tharum hmangin Assam Police han an hnawt hmang thu khawm Dr. H Lalthanglian chun a hril a. Hi thu le inzawma video mi ṭhenkhatin an lo lak khawm a thawn sa bawk. Assam mihai chet dan chu thu mei mei a ni naw a, mihriem mani chanvo human rights bawsiet pekna a ni a. Chu el khela hieng ang nunrawngna hi suol niin Section 3G of the Scheduled Caste and the Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989 hnuoia thubuoi siem le hrem thei an ni thu khawm Kolasib DC lekhathawn chun a tarlang sa. July ni 11 zing dar 2 le minute 40 bawr vela thil puok ri ṭum hni lai hriet a ni chu Saihapui V le Buarchep hmun lai vela puok nia hriet a ni a. Buoina siem tuma Assam-a inthok misuol ṭhenkhathai kut hnung a ni thu Dr. H Lalthanglian chun a hril. Puipung nikhuo le hnam thilthaw nikhuoahai Hmar hnam puon le Hmar hnam thuom zawngin i buoi rawp hlak maw? Lo buoi ta ngai der naw rawh. Mi lai confi taka i um theina dingin Hmar khawvela a kimna um sun Hairehai Store Rengkai, Churachandpur, Manipur chun nang le i mil pei thei ding waistcoat, kameez, necktie le thil dang dang Hmar pa size le Hmar nu size bakah hnam puon bi khawm kim beiin kan nei. Hung leng lut ve sin hrim tam, state dang le hmun danga um i ni chun Hairehai dawr biekna number 9366647568-a bein i nei thei dan dingin rang takin lo ngaituopui thei bawk kan ti che. Police Reserve East Jaintia Hills District hmuna bomb sukpuok a nih. Police Reserve Camp Khliehriat, East Jaintia Hills District, Meghalaya hmuna zani Nilaini chawhnung tieng khan improvised explosive device, IED ni dinga ring bomb a puok a. Police pakhatin hliem nasa tak tuokin hospital panpui nghal a ni a. Bomb hi chawhnung dar 1 le minute 40 bawr vela puok a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Vangneithlak takin hringna chan an um naw a, police building le thil dang suksiet ruok chu a hau thu dawng a nih. IED bomb puok le inzawm hin a thawtu hriet an la ni naw a, ramhnuoi mi tu pawl khawma an thaw thu an inpuong bawk nawh. Shillong-a inthoka bomb tienga thiemna nei bomb squad hai a hmun an tlung ta a, bomb puokna san suizuina sin police hai chun an thaw nghal. Nagaland Board hnuoia HSLC le HSSLC Board exam result July ni 20-a puong a ni ding. Nagaland Board of School Education, NBSE chun zani Nilaini khan thusuok siemin hung tlung ding July ni 20 chawhnung tieng khin High School Leaving Certificate, HSLC le Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC examination 2021 provisional result puong a ni ding thu a tarlang. Online hmanga result en le mark sheet download thei ning a ta, mark sheet le pass certificate hard copy a hnunga pek dawk ning an ta. Hi thu le inzawma thu poimawhai board chun inhriettirna thar a la hung siem ding. Website kimchang lem nakie hung suklang a ni ding thu khawm thusuok chun a tarlang. Exam hi April thlaa Nagaland Board of School Education, NBSE in a huoihawt kha a nih. Chief Justice of India, CJI NV Ramana chun Nagaland in a hrana High Court a nei theina dingin theitawp suo a tum. Nagaland in a hran liua High Court a nei theina dingin Chief Justice of India, CJI NV Ramana chun a theitawp suo a suo ding thu a hril. Hi thu hi liem ta Thawṭannia High Court Bar Association Gauhati High Court Kohima Bench haiin New Delhi hmuna an inhmupui huna a hril a nih. High Court Bar Association Kohima Bench palai mi paruk hai chun Thawlenni khan New Delhi hmuna CJI NV Ramana an inhmupui a. Zani Nilaini zan tieng khan Union Minister of State PMO North East in charge inhmupuina nei bawk an tih. Tuhin Gauhati High Court Kohima Bench hi Nagaland khawpui Kohima Ministers Hills hmuna um a ni a. Hi hma chun a building hi hotel niin Kohima Bench dinga induong a ni hnungin kum 1972 December ni 1 khan Justice MC Pathak in hawngna a lo nei a nih. Khaw khata mi 16 Covid dangdawi kap dingin officer hai darkar 9 ke le inlirthei motor tlanin an fe. Officer hawn khat dinghai chu tlang pahni, ramngawpui rum le vadunghai kanin darkar 9 ding zet motor tlan theina po tlanin a dang ke a lawnin China le inrina laia um Arunachal Pradesh Domstang khuoa Covid dangdawi mi 16 kap dingin liem ta Pathienni khan an fe. Tawang District Deputy Commissioner Sang Phuntsok in rawina hnuoia fe niin dangdawi kap ding mi 16 hai hi May ni 21-a sawrkarin Covid dangdawi inkapna runpui Domstang Tawang District hmuna a huoihawt ṭuma inkap hman lo hai an nih. Domstang khuo hi sea level-a inkhi chun feet 14,000 insanga um a ni a. Tawang Deputy Commissioner le Zilla Parishad Chairperson hai enkaina hnuoia mi 16 hai hi Thawṭanni khan dangdawi kap an ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Domstang khuo panin Pathienni zing dar 7 le minute 15-in an inthawk tawk a, Niukteng le Nachot tlang le Luguthang vadung an kan hnungin a zan tieng dar 4 le a chenvein an tlung. A zinga zingkar khawsung mi Deputy Commissioner chun ko khawmin inkhawmna a neipui a. Khawsunga harsatnahai inhril tlangin hmalak tlan dan dinghai an hril a. Hi zoa hin Covid dangdawi mi 16 hai kapna neiin a voi khatna dingin DC le ZPC han an khawsung an kan chu lawmum an tiin lawmthu khawsung mihai chun an hril. DC le ZPC ti lo officer dang a fehai chu Jang Additional Deputy Commissioner ADC RD Thungon, Thingbu Extra Assistant Commissioner EAC Pemten Monpa, District Reproductive and Child Health Officer DRCHO Dr. Rinchin Nima, District Surveillance Officer Dr. Thupten Tashi le District Information and Public Relations Officer DIPRO Nawang Chota hai an nih. Chanchinbu ṭhenkhatin Eastern Ladakh hmuna China le India sipaihai an inchawkbuoi anga an insuo chu thukhel a ni thu India sipai tieng han an hril. India sipai hotuhai chun zani Nilaini khan hrilfiena siemin, chanchinbu ṭhenkhatin Ladakh sut tieng China le ramri lai China sipai le India sipaihai an inchawkbuoi anga an suklang chu thukhel thubel chieng dawl lo a ni thu an hril. China le inremna siema um khawm a chim dar vawng ti anga an hril chu thutling lo thukhel let der a ni thu khawm an hril lang sa bawk. Tukum February-a inthawk khan a tu tieng tieng khawm buoina hmuna inthawk insie kieng dinga inremna siem a ni dungzuiin an insie kieng ve ve a. Galwan le hmun dangahai buoina iengkhawm a suok ta naw thu army thusuok chun a tarlang. India le China hai chu buoina dang dang la umhai sukfel tumin inbiekna an nei zing a, ramri zuol an ram tienga ve ve ṭha taka patrolling nei zing a ni thu khawm army thusuok chun a hril. Buoina a um ta naw ti a ni zing lai ramri vengna inthlada a ni chuong naw a, sipai an sie zat ṭhangin ramri zuola China sipaihai chet dan enthlak zing a ni thu khawm army thusuok chun a tarlang sa. Covid hri laka invengna ding dan ṭha taka zui a ni naw chun khuokhirna hnuoia sie nawk an ni ding thu sawrkar tlungpui chun state le UT hai an hriettir. Covid hri laka invengna ding dan sawrkarin an duonghai ṭha taka zui a ni naw chun Covid a thawk thumna a hung tlung vat ding thu hrilin state le Union Territories, UT hai chun fimkhur taka hripui laka invengna ding danhai zui dingin sawrkar tlungpui chun thupek an suo. India ram hmun dang dang a bik takin mipui ta dinga tlan inlawn inlirthei motor hai le tlangram hill station-a hai dan uksak lo mihriem an tam hle a. Hienga nitin nun hmang a ni chun India rama coronavirus bo nekin zuol tieng a pan ding thu sawrkar tlungpui thusuok chun a hril. Inhma khan Ministry of Home Affairs chun thusuok siemin Covid dona le inzawma hmalakna ṭha tak nei dingin inhriettirna a siem a. Bazar ṭhangin hmun dang dangahai sawrkarin hripui dona dinga dan a siemhai zui a ni naw chun, chu lai hmun chu khuokhirna khau tak hnuoia sie nawk a ni ding thu Union Home Secretary Ajay Bhalla chun a hril. Dan bawsietna hmun lai enkaitu sinthaw officer hai chun a mawphur an ta, chuong a ni naw chun hripui do zo mei mei a ni naw ding thu le dan bawsietuhai khawm an chunga dan takin thubuoi siem khum le hrem thei an ni ding thu MHA thusuok chun a tarlang. Union Minister Piyush Goyal chu India rorelna inpui pakhat lem Rajya Sabha-a Bharatiya Janata Party, BJP ṭhuoitu dinga ruot a nih. Karnataka Governor dinga ruot thar a ni leia Rajya Sabha BJP ṭhuoitu a nina inthoka inban Thawar Chand Gehlot hmun hluong a tih. Rajya Sabha BJP ṭhuoitu lu tak dinga zani Nilainia ruot a ni hma khan Pu Goyal hi Rajya Sabha-a BJP lukhaitu tak dawt a ni a. Rajya Sabha-a ṭhuoitu a nina hi a hlu hle a, a bik takin sawrkarna cheltu le selkaltu tienghai an insel huna an poimawna an sang zuol hlak. Thlang a ni le inzawmin Piyush Goyal hming chu Parliamentary Affairs Minister-in Rajya Sabha Chairman kuoma pe lutin a pawmpuina lang a tih. Kar hmasak laia Cabinet sawi danglam a ni khan Piyush Goyal hi Ministry of Textile, Ministry of Commerce and Industry le Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution hai pek a nih. US Secretary of State Antony Blinken chun zani khan Myanmar rama sipaihaiin an thahatna hmanga thuneina an pawng lak chu a ngaimaw thu hrilin tharum thawna suktawp ding le mipui rorelna tung ding nawk a ni theina dinga ASEAN ramhai chu kut thlak dingin a ngen. Zani Nilaini khan Blinken hin Association of Southeast Asia, ASEAN rama Foreign Minister hai le inkhawm an nei huna ngenna hi a siem a ni a. February ni 1-a sipaihaiin thuneina an pawng lak hnung khan ASEAN hi inbiek thiemna hmanga Myanmar sipai sawrkar dawrtu tak a hung ni a. Myanmar rama sipai sawrkar dodala buoina suoka mi 902-in an hringna an chan pha tak bakah a sang tel umna ding nei lovin an um a. Myanmar sipai le ralthuom chelek thar pawl hran hranhai kara inkapna voi tam a tlung ta bawk. Ralkanga inhmu theina hmanga inkhawm an nei huna US Secretary of State Blinken chun Myanmar sipai hotu tak Min Aung Hlaing ṭhanga ASEAN Summit-a inremna point panga an ziekhai sukpuitling dingin ASEAN ram ṭhuoituhai a ngen bawk a nih. Afghanistan chun Pakistan-a Taliban helhai van bikrukna lampui khar dingin Pakistan a ngen. Afghan Foreign Minister Mohammad Hanif Atmar chun Pakistani Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi chu an rang thei anga Taliban helhaiin bikrukna lampui khara sum le paia Taliban hai an ṭhangpuina tawpsan dingin a hril a. Taliban hai lai ram dang raldotu le mi firfiek an inzepsana chu khawvel pumpui ta dinga thil ṭium a ni thu le Afghan-a muongna kumhlun a um theina dinga Pakistan hmalakna a poimaw zie ur takin a hril. Pakistan le Afghan Foreign Minister pahnihai hi Afghanistan Contact Group hai inkhawm Dushanbe an nei a voi lina sideline-a hmaisana an inhmu huna Afghan Foreign Minister hin hi thu hi Pakistan Foreign Minister kuoma a hril a ni a. Pakistan Foreign Minister Qureshi chun a dawn letnain thu indik lova Afghan intumna chu a ṭangkai naw ding thu le muongna le inpumkhatna a um theina dinga Afghanistan Pakistan Action Plan ṭhanga hi thila hma la thei dinghai chu a lampui indik tak hraw a, an kuoma Afghan harsatna thu intlun dingin a lo hril. Thawleni khan CNN chun ralthuom inbel lo Afghan commando 12 hai chu Taliban helhaiin an that lai video an suksuok a. Faryab Province Dawlat Abad khaw sunga hi video hi an lak niin thulakna chun a tarlang. Football inkhel thununtu UEFA chun England le Italy haiin Euro 2020 final an inkhel huna mani ṭantuhai khukhir zo lo tia English Football Association, FA laka thubuoi putluta um chu ngaituo dingin thubuoi a lo hawng ta. England ṭantu tienga inthawk Euro final inkhel a ni lai khan stadium sunga mi tlan lutin inkhel an chawk buoi bakah Wembley Stadium sung le puhaia England le Italy fans hai nasa takin an insuol buoi a. July ni 12-a Italy national football team Azzurri haiin Euro title an lak khan England fans hai hin Italy fans hai an insuolpui ta a nih. Italy laka England an chau hnung khan England fans a sang tel dinghai chun khawlai dung an fang a. Metropolitan Police a za tel ding chu London West End tieng buoina ṭhel dingin an insawn thlak a ngai pha. UEFA chun tharum thawna leiin England hai hi a hrem el thei a. A hremnain kum 2022-a Nations League games inkhel ding match khat annawleh match hni chu Wembley Stadium-a hin kawt inkhar khuma inkheltir an ni el thei. Denmark le England haiin Euro semi-final an pet ṭum khan mipui lai buoina tlung lei le England fans haiin laser light hmanga Danish goalkeeper Kasper Schmeichel-a hmai an lo khaw leiin English Football Federation hai hi pound 25,630 inchawitir an lo ni ta a. England supporters haiin final inkhel lai inkhelna hmun field an ruon, thil an deng hnawk, national anthem sak lai buoina an siem ti le rawpukhai an raw tiin FA laka thubuoi siem a ni a. UEFA chun thusuok siemin stadium sung le pu tienga thil tlunghai suizui dingin UEFA Ethic and Disciplinary Inspector lak a ni thu a hril ta a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin ni hmang inhawi.